Asume päevakorrapunkti juurde, mis on sõnastatud arengustrateegia Tartu 2030 uue redaktsiooni kinnitamine. Ettekandjaks palun Jarno Laur kõnetooli. Head volikogu liikmed ja hea juhataja, ma tegin slaidiprogrammi ka ühest slaidist, et tuleb tunnistada, et ei suuda midagi originaalset välja mõelda, tuleb klassikuid tsiteerida. Nüüd arengustrateegia avalik väljapanek ja arutelu oli aktiivne, laekus 55 parandusettepanekut ja kui te loodate, et ma need ükshaaval ette loen ja vastustega varustan, siis te olete siiski pisut eksinud. Ma üritaks grupeerida need ettepanekud selliselt, et iseloomustada natukene üldisemalt, sest nad üldiselt siiski viide sellisesse suhteliselt selgelt välja joonistunud kategooriasse jaotusid. Kõigepealt need ettepanekud, mis olid oma konkreetsuse astmelt sellised, et nad ei olnud strateegiataseme ettepanekud. Näiteks Puškini kooli ujula renoveerimine. Et me ei annud hinnangud, et kas see on väga hea ettepanek või väga halb ettepanek, aga me seda laadi ettepanekud kõik jätsime kõrvale, kui mitte vastava tasandi dokumenti sobivad ettepanekud. Ja arengu- ja planeerimiskomisjon on meile annud ka juhised, et neid võiks automaatselt siis lisada iga-aastase arengukava ülevaatamise arutelu juurde, mida me ka kindlasti teeme. Teine suur grupp ettepanekuid puudutas väga trendikat ja moodsat teemat linnaaiandust. Ja siin oli jällegi väga mitmeid erinevatelt algatajatelt neid ettepanekuid sõnastusest väga mitmekesised. Me üritasime teha ühe üldise sõnastuse, millega arvestada kogu seda temaatikat. Sarnaselt, nagu ta on meil arvestatud ka näiteks üldplaneeringu ülevaatamise juures ja uue üldplaneeringu algatamise juures. Nii et kõik need ettepanekud said nii-öelda sisuliselt arvestatud. Nüüd kolmas suur grupp ettepanekuid puudutas siis Tartu linna ühte sellist nagu tippteemat, kus lakkamatu hulk töötunde kulutatakse kergliikluse arutamiseks ja parendamiseks. Et see töö kippus ka oma siirdeid strateegia ettepanekutesse ajama ja meile tuli väga suur hulk, väga erineva täpsusastmega ettepanekuid, et kuidas ikkagi tänava ruum peab jaotatud olema, et on ta eraldi mingid read jalgratastele või on ta koos inimestega või koos autodega. Ka need olid seda laadi ettepanekud, et kus oli loetelust midagi puudu, me täiendasime, aga muus osas ikkagi nad peaksid jääma sellise mõne järgmise täpsusastmega nii-öelda ettevõtmise juurde. Neljas suur rühm puudutas siis seda nõrka teemat, mis siin ka avalikule väljapanekule saates oli kõigile teada ja pikalt siin ka arutatud ja see oli siis indikaatorid. Ja siin kohal oli tõesti hästi palju erinevaid ettepanekuid, millest said päris märkimisväärne osa arvestatud, osad ka mitte arvestatud ja seda tulemust võite te siis uue teksti lisas viis näha. Aga olemuslikult on ta muidugi seda laadi teema, mille üle erinevad sotsiaalteadlased võivadki vaidlema jääda. Meie jaoks oluline oli ikkagi see põhimõte, et me eraldi nii-öelda andmete kogumiseks mingeid jõupingutusi tegema ei peaks, et need andmed oleks juba olemas olevad, mida oleks võimalik siis analüüsida ja kasutada. Ja viies ja viimane selline põhimõttelisem grupp oli siis Tartu sümbolite taastamise ja sellise nii-öelda linnaruumi nii-öelda minevik, tulevik teljel kuidagi positsioneerumine ja nii-öelda sümbolsõnad olid siin siis kivisild ja holm, holmi sild, holmi kvartal ja mitmed muud sellised kohad. Siin ühtegi seda laadi nii-öelda otsust, et nüüd seame strateegilise eesmärgi taastada kivisild või holmisild, me siia strateegia teksti
ei pannud ja enne kõike lähtuvalt sellest, et tõenäoliselt Tartu aastaks 2030 ei ole selleks võimeline. Ja teiseks, kuna tegelikult tuleb ikkagi lõpuni vaielda see vaidlus, mis puudutab koopiaid ja moodsat loomingut, ehk et tegelikult ikkagi koopiate rajamine nii-öelda valdavalt levinud arvamise järgi ei ole mõttekas. Ja kui me tahame nii-öelda neid kohti linnas kuidagi välja tuua, siis seda saab teha teisel moel läbi uue loomingu. Nüüd päeva alguses oli siin juttu sellest, et kas targad mõtted on ainult võimuliidus või ka opositsioonis, siis mina julgen väita, et nende ettepanekute esitamise juures loomulikult olid aktiivsemad nii-öelda opositsiooni kuuluvad volikogu liikmed. Ilmselt koalitsiooni kuuluvatel oli selleks teisi võimalusi enne varasemates staadiumites, aga vaadates nende ettepanekute edukus, siis võib öelda, et päris olulisel määral üritasime neid arvestada ja nad olulisel määral andsid selle dokumendi kvaliteeti juurde. Minu poolt kõik. Aitäh! Kas on küsimusi? Ettekandjale ei näe. Aitäh! Palun siis kõnetooli kaasettekandjaks Verni Loodma. Aitäh esimees ja head volikogu liikmed! Põhjalikult, väga põhjalikult arutasime komisjoni koosolekult seda otsuse eelnõud ja arengustrateegia uue redaktsiooni kinnitamist ja komisjon otsustas konsensuslikult õigemini siis ühehäälselt toetada linnavalitsuse seisukohti arengustrateegia avalikult väljapanekul tehtud ettepanekute osas, seda siis kõikide ettepanekute osas, aga tegime siis selle ettepaneku, et linnavalitsus peab andma põhjaliku tagasisidet kõigile neile, kes ettepanekuid tegid ja üksiti siis ka neid ettepanekuid arvestama erinevate valdkondlike ja ka linna arengukava edasise ülevaatamise käigus. Konkreetselt tegime ettepaneku muuta arengustrateegia punkti 1.3 teise lõigu esimest lauset ja sõnastada see, Tartus on Eesti juhtivad kõrgkoolid, Tartu Ülikool ja Eesti Maaülikool ning teaduse tippkeskused. Mäletatavasti oli selles esialgses versioonis ära nimetatud 7 teaduse tippkeskust, aga arvestades seda, et neid rahastatakse erinevatest allikatest, nad võivad tulla minna, siis ei ole arukas seda numbrit sinna panna. Linnavalitsus on oma protokollilise istungi protokollilise otsusega ka meie seda ettepanekut toetanud. No ja siis polegi mul muud ettepanekud teile, kui et palun kinnitage see arengustrateegia. Head volikogu liikmed, aitäh! Aitäh! Kas on küsimusi kaasettekandjale? Ei näe. Nüüd kirjaliku sõnavõtusoove ei ole avaldusi tekkinud. Kas on kellelgi repliigisoove? Ei ole. Lõpsõnaks ettekandja ei soovi, kaasettekandja ei, fraktsioonid ei soovi. Siis oleme jõudnud hääletamise juurde. Kas on soove hakata parandusettepanekuid eraldi käsitlema, eraldi hääletama? Ei ole. Ei ole sellist. Kaasa arvatud viimane parandusettepanek, mida tehti arenguplaneerimiskomisjonis ja millega linnavalitsus nõustus, et me hääletame eelnõud paketina. Panen eelnõu vastuvõtmiseks otsusena hääletusele. Kes on selle poolt, palun käega märku anda.
poolt 31, kas on ka vastuhääli? Ei ole. Aitäh, seega on eelnõu vastu võetud.